ruach na locha is mé ma hir an áil ag breanú machhaim í an rair carbar. Ed an isce tá na hálaí bána chuideach go ag snáb agus chuide ag tuma ag ggéire as gan áil. Hir is am leint tá an chidcín ag snáb tá an lachán freisin í héine sa hál. Sna gleannach an hál an na hes ar an áil tá an chuach agus an niseog ag cána go hár. Tá an brailer a málar ag ligan na cí ag trúmú chud scían réile daimhheil ríist. Má hain tú ag siúl caiislachas an naí, ben healach le feiceal ar an isce na lí. Is álan an áte ní le dát faoi tar cuairte ar am éigen lechmár in na séir. Míle scaile agus 9 míle Conamara, 3 míle in Ismeán agus 9 míle is Illismór, Kilrón an Orden. Well, tá mé ceappa go bheith len saomhnas, má tá tú géar a hecht an áit cís le saomhnas agus tá chuile an síl mór taobh mo chuir tíhíar agus a hecht le saomhnas go bheith ina saoir an áit. Mar is einam dom sa me posta ganta na cáin bail norma agus bhí seachta cuine agan tá beirteach uair an Ileán seo agus tá chuéile posta il mórthaid. Bhí mar céala bhí sé níoscare agus bhí sé mí ó lá fada a ghiascach mar heich sé an uair sin ag ghiascas ar go dtí áilteach í an bhór agus bhí go lóriasca teachta bhile a bhí sé an daimseach bheith ghiascach an sin agus bheith an banatí chachan níos sin le glánacha agus le níchan agus chach mar sálan na chuir agus chuid marle leis an sálan agus takach mar caiicí seanna agus thóphaoin sin agus chach mar de mó san gníon ar fé cúpla lán ó tríile agus fa sé sinna sin le tacrúsuas agus chuineál heach sé sin ar fé blian bhí se a sábailte sin a cha dhéalach muidir sin sinna san íomhre le bharhháin na níoscrifií be le daoine Conamara. Maar níl sam ní bhíon daine Mr. Baltimore ag gort mar sin. Bhíoh mair na dhéascaire agus speg na min héine sin an cholar rud a víidir an na héascaín tám sin. Bhí cleacht in na breanhfuir a gar an na baidtí agus a baidteil a spilad bhí tríhéad a bhain le baidteil agus an sin the routish math vers beidir 6 scór lán go Jacob. Lán corach íosc. Agus chaf an sin an spillad rís na sean baiti wan sé agus dúhan ar suas ar an scailtean agus a spillad a croch amach agus ag romó. Lein céad a uair eile bar sin baiti. Agus ag méhés mai grau'r sé ar a bhí mar ní héanaí liníos go bheith teach na baiti ar a bheith. Agus ha man siar sa siúmra mar bhí sé rán tám sin an bhir na parligig go dar na gála as bhí a bhir sin hir agus mar sin na parligig ag ar a gála háir chuoin na féidir sé religiosca. Bhí me chuna gailgeirí a gúnaí a festos na Gemra na fiad gailgeirí mar féin saora. So stoi go stop an tioscacht a bhealach na háinnig na gailgeirí. Maar bhíoh muid an gnách go leir le sin tú sa saora go dtí man over. Agus ab chuhí an a chu an céan bhí pína chiile John sinna fágar se dain. Agus níos tá chláán héine teach agus a gimocht chuir lá agus a gar fáistí agus tá níos gnách in éíomh ach ní freagrach heasta. Bhí namrá go a fuil agus ag critil. Agus dionna dis gánsaí agus stochaí agus an trouser bréidín agus bheith nus thugad dis léana gharmar bhí sé junta go fléinin daite garm agus bhí sé go hálan agus bhí na cótaí dearag an sin agus na seálta bhí charm an táimsin fada. agus bhíoh báiníní ar na firní sinne bhí sé nó steice junta go fléinin bán
agus bróga léad a thugtaí arb pampótis viidir juntas crackin bó. Agus sin a bhí chulachaine teadóna agus dealón agus a gobar a choláint. Dan coch fléin in sin coch rolla mar mílseach Tá sí a dhear amach agus de brístí fléin agus na páistí beg agus go fer céil agus bhí sé an jazz sa ché le gíbre agus bhí sin an eiler sa gana go méir ar bheith sé cíascach. Gách sí céalaco, dhearach sí macha agus chuir sí linsa dailir agus chuir sí bogan sin fescáil san sin chrochar sí suas ríiste agus chuir sí tiilir. Bhí sí ná choile rud a dhéana agus níidir san céim farrá mar Jimmy sí san na lenar bhí sí Naidjag sé déag bhí sin lechlí aimsir nar a fuir Pádraig Pierce bás. Wel, rhagwb sy'n nilian meir a naidjag fys y sé tam al maachwan. Fi mwyd anw gobl gwa fi clod môr was i balig. Fi siachtar diawr am agos y cwgr diawr. As fi ma wad bach da gobl Lawsus rud agus sí látainna. Oh yeah, fine. Yeah, all right, please. All Agos right. fi ma wad y gobl gwas fi mair i gysga. Sy'n ys o'r seil fi. Fi mwyd sy'n y gobl yn sy'n yn rhwgach mwyd o'r teirig yn dram biog. Dram o soigi. Agus y socrwgat. Ni'r amor yn rydyn mwach me sy'n zon yn tamsyn na tada. Na cwcwr ach a ffair i tynnu. Mwcws chwyler oedd y sias, cys chwyler oedd cocwi. Mae'r dyn yn tamsyn i dynnu. Sy'n ys o'r seil y fi yn anna fi sy'n crwgas fi sy'n rhaid. Na sé Kathleen i Cornelia. Ruggo yn yngáil mé ar an chlochan lia an éideag fys a cóig. There have been big changes in this year since I came in 1969. Things were very difficult in the beginning, changing from Dublin down here with carrying water and no electricity. But things improved after years and now it's great. We have all mud cons, as they say. Mr. O'Sheen, Benny Coolan, Rugga mé chun na mí, Tamal níidir fiasaní agus tógan sin mé agus nuair a chríd mé an scoil níidir daid sa ní Jimmy mé ag gobar go sasna mar ní ra mór an obair fáil sa tír seo. Jimmy mé ag gobar an ospidéal i London ag fáil an bheith a banáltra agus tréis cúid ná sé blianta sin hanig mar eis. Cáil mé tamil garid jobbar san elevéis, timpeall sé bhí agus san hanig mar eis go éireann agus bhí mé tamil ag jobbar a blaat lia in ospidéal níomh Cíbháin. Ach níor haíonn sé ó bhálam agus bhí me tuirseach sin cathair agus Jimmy mé le dram thugann siad Jubilee Nurses. Bhí tréanal sé bhí mar sin leis an dram sin é dul timpeall go dtí tíana ina daoine agus ag tuair go daoine bhí tín agus mar sin ina tíana féin. So tar éis ní mí an sin an bhí oring chalína dhéana an cuasa sin bhí oring dul go dtí pébicé an áit a chuad an muid a fá bliain. Bhí sé sin sa contract íon muid slób. So curú an seo gona sir mé. Mar ní ra éon banál trán le cúpla mí. So sin níidir seas go héan tháinig me seo bliain tar éis an plásaí. Na tháinig plásaí mí Márta na headí an agus sí Mártí beag an éin. Agus chu me meach sciúil me sé go bhhail an áte bheith na mocanis bhréanna me sé agus chuidig me an rácad agus sé a bór ótairt mis trud cinn suas. Agus bhí John Kevin mar céile mí mar an Prague agus ní tháinig sé néis agus sin tháinig scéal agur an bád chuinnig má ag líhuaí an pléasa. Bhí chola an riocht a tuair cúna sa máil agus
Tháinig chuilegan an dáin nig éigeiste slán, agus bhí mainte bhile lechaíos tuiscrónacha. Bhíoh na seanrágan na má mósa go maididir ag chopadra tá réine éich na páistí éanachló. Agus tíiretí sé páidirín, agus agan sé go trompa chuimán anse agus tíiretí sin páidirín agus na mairh. Tá bhí na páistí néanachló a gcónaí bhíoh na páistí a bhre agart se chuileónach chuid agus na seanrá chopadra sé trompa chuimán ag go bhgus na mairh. Láir pátra mí sé go téas, bhí an teipsin sa trompa. Agus bhíoh go ngáha pínach éige sa máile, bhíoh na gus míl sin agus fésta beag a dhéanana agus na páistí. Agus bhín teipsin go téas ag sagart agus na seanna máilí agus a gálaín agus chuileáinna gaile cuasaí chus mair féin. Bhí sé bhí naimse go breá, hín lá breá agus bhíoh mar na colaíd pátram sa trompa. Agus bhí sé an jazz. Bhí sé sin bhí mar heith mu sin na cola í pátram sa trompa, haid go leortaíine an sin agus bhí sé go jazz tíach mu a páitíine go dóí agus ag maidin na ríd. Bhíoh na daine ag teachta te blianta ó chun chuileónach agus dís taras ag tabaréine agus dionne dís an taras háart agus bhí chuide go méidir bhí géar a leis gála ráide dí cinint. Bhí ben ar a máile se, ní ásamsach nar í duine go aimte chuman sin tá sí pásaínis. Agus gorta léitín be gálaíana chus agus níor sin ansiú. Agus dúmpar sí siar ar a drí mé mar ónbáile se go tabaréine fé naí dúnach agus a dúnach tearnach ciúilte bhile le. Ar míúilte. Ó go leor míúilte a tabaréine. Só sin na dochttar agus na banach trí héanaan ar bhí mar géirí suas. Ar na mrád agus is bennaí tar a do bhrannaíos. Ní mar mar dé gearna pacin is is roir a mar sin. Mór go mars na spennaí. Well, na bhí mis fáswasan in the sír. Ní a caiinte beach cleanna síana le denna cit. Mar bhí tú óg, agus ní a fear weit chaile be. Acht. Action. Adventure. Well, baile chum sadar chum go gaile. Agus bhí mé géargails na banal se. Ach ní ásam céchaí an áon rutina gana. A casaf TD mór ar an gaile agus túsmile. Tal a cín swim, bhí se. Céirt a bhaid se bháire. Well, tá bhhail an bhil siar a gin ospidal an banal. Ceart go leor dúirte láir me siar lo. Láir sé sem méid. Agus dúirt sé le tá me chun cailing sé siarat. Ag an ospidal agus chu menón agus. Bhí sí gáirí mar bas dún an gála héin méid an ospidal na gaile bheith. Agus dúis me le gur me gur bheith bhána. Agus céim fá bhile a bheith bhána. Well, bhile me bheith bhána tro dúis me. Ach, thosa sí gáirí. Ceart go leor dúirt sí. Gus suas, gus síos ag beanna cín sé gus dúna sí uniform, which an gaile. So sína seolacham, gus síos le. Agus bhí an lá am, fuair me rud a bhí bhaim. Jazz roi. Ní réon gáda in na lenéanair ach na sagart se bhí chána támsin. Bhíidir a sin na grún gáda. Bhí fátis ag na daine rómpa. Bhí fátis ar an héin raibh na sagart na bhí mu gaige scail ar bhíidir. Tá an Jean agus an sin dar a rudaí agus. Tá siad mar mu téin in is go Bhí mé cruite gas is an sin fleise agus caipíní na sa ríist agus rudí bega mar sin. Scans bega. Agus is mála bheith cruite. Bhím cruite a gúna I rúna beh chur lá. Agus cai sé an pán. Agus suas ag an lá san sin lein teile de mát.
As bhíon as fórte an thuas an sin. Tégus agus briscaí agus míte agus cácaí agus chuir rud buas ina. Agus bhíon muid thuas sin cúpla bhlaid nó mar sin. Agus nar na hágaman na wasan sin bhíon cuite mar seo díte. Tá páirteams an grúpa níosach a bhíon sem agan gach máirt. Agus bhíon me smáilna me a castí na daine casta le chéad a daine nach gasach mus lo marach go deang mus go dtíon grúpa sin. Agus bhí sean simúil rinne blianaar rinne mus go leir projects ge demstúí sin. Agus hainan cuasa garí dúireach lom, agus an cuasa ealaíine bhí sean simúil agus bei dhéon mit go leir dé agus bei picture agan is. Ach bei tarsanna se agan go dtí áras rán an rinne smór, agus tá súd go mór lei sin, agus be muidir go dtí tabar bhríide gon deach láir, agus tá sí me gan sin freisint. Agus beidir go meach muidir gar go dtí cruchhuiide. Áta cúparad le machrón, agus be muidir le chéile agus be lásta mú agan. Agus tá sé an bhá go choilechine mar tugann teachchas an teach muidir agus neach muidir gur an éanais mar sin.